Islam, tapi sembahyangnya tidak. Dia apa yang dibuat orang kafir sama. Orang kafir tekan benda tu pun ditekan juga. Orang kafir berzina, berzina. Subhanallah. Jangan jadi Islam keturunan, tapi Islam yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita teruskan lagi. Lihat halaman 6. Mudah-mudahan kita kerja ini dapat kita selesaikan. Berkata imam kita, Allah bersemayam di atas arasy. Tetapi kalau kita tanya orang yang ikut tarekat yang dinasabkan juga kepada Abdul Qadir Jalani, dia mengatakan Allah tidak beristiwa di atas arasy-Nya. Lihat dia. Wa yanbaghi itlaqu sifatul istiwa'i min ghairi ta'wil wa annahu istiwa'uz zati 'ala al-'arsy la 'ala al-ma'na al-qu'ud wal mumarasah kama qalat al-mujassimah wal qaramiyah wa la 'ala ma'na al-'uluwi wal rif'ah kama qalat al-ash'ariyah wa la 'ala ma'na al-istila'i wal ghalabah كما قالت المعتزلة لأن الشرع لم يرد بذلك لا نقل عن أحد من الصحابة والتابعين من السلف الصالح من أصحاب الحديث بل منقول عنهم حمله على الإطلاق. Lihat, ini nasihat. Wajib hukumnya untuk memutlakkan sifat istiwa. Apa arti memutlakkan? Memastikan istiwa. Apa arti istiwa? Bersemayam Allah di atas arasy. Yakni bagi Allah, tanpa takwil. Tanpa takwil. Allah bersemayam di atas arasy, habis cerita. Dengan meyakini bahawa zat Allah bersemayam di atas arasy. Meyakini zat Allah, di sini yang kita dibantai di YouTube dengan katakan Allah tak punya zat. Kalau Allah punya zat, katanya sama seperti makhluk. Kita katakan Allah punya tangan. Makanya diorang tuduh kita, yang dikatakan Wahabi. Wahabi apa di ini? Wahabiyah Mujassimah. Mujassimah. Wahabi tua katanya. Wahabi Mujassimah. Disebut juga Wahabi tua. Wahabi tua. Wahabi di mana, di internet atau YouTube diorang gelar macam-macam. Wahabi jalur keras, Wahabi Mujassimah, macam-macam lah ya. Ini sebenarnya tidak ada, istilah ini adalah diberikan oleh mereka kerana mereka ingin mengejek kita. Mereka tak ada hujah untuk menentang hujah kita, cukup mereka mengejek kita. Ya. Jadi Allah bersemayam di atas arasnya dengan zatnya. Tapi mereka mengatakan Allah tak punya zat. Makanya di Perliana, dari komen anak, ditaruh satu kursi, antara tengok. Kemudian ditaruh satu patung. Dia mengatakan, Ustaz Asul mengatakan Tuhannya macam ni lah. Saya tak pernah mengatakan seperti itu. Cuma kita katakan Allah bersemayam di atas arasnya dengan zatnya, sebagaimana dipahami oleh Ibn Taymiyah dan Abdul Qadir Jailani. Saya baca lagi sekali. Dia katakan tanpa takwil, dengan meyakini bahawa zat Allah bersemayam di atas arasy dan bukan dengan bermakna duduk dan mumarasah, yakni kebiasaan. Sebagaimana yang telah diucapkan oleh kaum Mujassimah. Kami semua benci dengan Mujassimah, sebab Mujassimah adalah syirik. Ya? Mereka telah mensifati Allah dengan jisim tubuh. Lihat. Dan karamiyah, dan juga bukan dengan makna ketinggian martabat ulu wal rif'ah, sebagaimana yang dipahami oleh kaum Asy'ariyah. Jadi orang Asy'ariyah ni yang belajar sifat 20, dia mengatakan Allah tak ada di atas arasy, Allah ada di mana-mana. Yang di atas arasy ini katanya bukan Allah, sebab Allah ada di mana-mana. Jadi kalau di atas arasy bermakna dia bukan di atas arasy, dia memerintah dari atas. Dan banyak lagi takwil-takwil. Kata Syekh kita jangan takwil, terima saja sebagaimana yang ada. Dan juga bukan dengan makna istilah penguasaan dan ghalabah, mengalahkan yang lain. Kalau kita lihat ya, CD-CD yang diceramahkan oleh orang-orang yang dikatakan ulama Asy'ariyah di Singapura, mereka rata-rata mengatakan Allah dari atas memerintah, bukan bersemayam. Ala kulli hal, benda ini kita sudah bincang. Kita teruskan dulu apa yang ada ni. Sebagaimana yang dikatakan oleh kaum Mu'tazilah. Asy'ariyah Mu'tazilah tak? Dalam akidah Asy'ariyah ada Mu'tazilah atau tidak? Iya. Yang berakidah Asy'ariyah mesti Mu'tazilah. Yang akidah Asy'ariyah mesti Mu'tazilah. Faham insya-Allah? Dan Mu'tazilah ini diambil oleh macam-macam pemikiran. Mu'tazilah ini adalah satu akidah falsafah yang wajib kita tinggalkan. Kita tak perlukan Mu'tazilah, kerana tidak ada dalil yang menunjukkan kepada semua erti tersebut, dan juga tidak pernah dinukil dari keterangan para sahabat dan tabi'in dan kalangan salafus saleh. Dari para ulama ashabul hadis. Bahkan sebaliknya, bahawa yang telah dinukil keterangannya dari salafus saleh dan para ulama hadis adalah bahawa mereka memahami
ayat-ayat hadis sifat secara mutlak, apa adanya, tanpa takwil dan taktil. Jadi Allah bersemayam di mana? Di Arasy. Supaya dapat meyakini apa yang ditekankan ni, cuba lihat dalam surah Hud ayat 11. Dalam surah Hud ayat 11 terdapat ayat wa kana arshuhu 'alal ma' liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Cuba pastikan Isa insya-Allah. Wa kana arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lihat tuan-tuan. Dalam surah Hud ini ayat 11 Allah mengatakan arasy Allah di atas air. Saya satu. Itu sahih. Setelah mengatakan ayat ini mengatakan arasy Allah di atas air, dia mengatakan seperti itu untuk menguji kamu, siapa di antara kamu yang paling benar akidahnya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu. Yang paling ikhlas menerima Quran ni yang paling benar. Yang paling benar tidak ditakwil. Jadi kalau kita katakan Allah bersemayam di atas arasnya, arasy Allah di atas air, kalau orang takwil, dia sudah mencabar ujian Allah. Jadi orang yang seperti kita diuji, kita imani saja. Sebab ayyukum ahsanu amala, Ibn Ajlan mengatakan ahsanuhu wa aswabuhu wa akhlasuhu. Jadi katakan orang yang berjaya diuji oleh Allah SWT, orang yang paling ikhlas, yang paling benar, yang paling ikut sunnah. Kalau ikut sunnah kata Rasulullah SAW, amiruha kama ja'at. Terima ayat-ayat yang memperkatakan tentang sifat Allah sebagaimana yang didatangkan. Kalau Allah mengatakan bersemayam di atas aras, jangan bincang lagi. Tetapi kalau kita tengok dan kita lihat dan kita baca tulisan-tulisan orang yang bermazhab Asy'ariyah, mereka mengatakan Allah tidak ada di arasy, Allah ada di mana-mana. Kita katakan Allah turun ke langit dunia 1/3 daripada malam. Mereka mengatakan tidak, Allah tidak turun. Yang turun apa dia? Rahmah. Subhanallah, ini bertentangan dengan akidah Abdul Qadir Jailani. Dan kita teruskan. Sebagai bukti lagi, wa kaunuhu azza wa jalla 'ala al-'arsy madhkuran fi kulli kitabin unzila 'ala kulli nabiyyin ursil. Bila kaif, lianna Allah lam yazal mawsufan bil 'uluwi wal qudrah wal istila'i wal ghalabati 'ala jami'i khalqihi min al-'arsy wa ghairihi, fala yuhmalu al-istiwa'u 'ala dhalik, fal istiwa'u min sifati az-zat ba'dama akhbarana bihi wa nassa 'alayhi. وأكده في 7 آيات من كتابه والسنة المأثورة به، وهو صفة لازمة له لائقة به كاليد والوجه والعين والسمع والبصر والحياة والقدرة. Subhanallah, cukup akidah dia sama seperti akidah kita. Tadi Ustaz ayat ke-7 Ustaz. Ya. Tadi itu ayat ke-7 Hud. Ayat ke-7 Hud, bukan ayat 11 ya? Ke-7. Iya, insya-Allah. Ayat ke-7. Yang mengatakan arasy Allah di atas air, ayat ke-7, betul kan? Saya. Tadi Al-Baqarah ayat 143 Ustaz. Iya, diulang 2 kali insya-Allah. Dalam surah Al-Baqarah juga. Jadi cuba lihat akidahnya Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Antum nanti di Indonesia, katakan kepada mereka, kerana di Indonesia saya sudah dapat buku-buku yang ditulis oleh ulama-ulama sufi Indonesia, mengatakan Abdul Qadir Jailani ini banyak magic-magicnya. Jadi Abdul Qadir Jailani bertemu Allah, bersatu dengan Allah. Bagaimana Abdul Qadir Jailani bertemu Allah, bersatu dengan Allah, sedangkan Allah di langit? Dia tidak mampu naik ke atas. Rasulullah SAW naik ke langit tak bersatu dengan Allah, dia bertemu Allah sahaja. Jadi di sini apa kata Abdul Qadir Jailani rahimahullah? Keterangan yang menyebutkan bahawa Allah bersemayam di atas arasnya itu juga telah disebutkan di dalam setiap kitab yang pernah Allah turunkan kepada setiap nabi. Yakni semua nabi yang dapat kitab, semua nabi yang dapat kitab, semua rasul-rasul yang dapat kitab, diberitakan oleh Allah bahawa Allah bersemayam di mana? Di atas arasy. Bukan ada di mana-mana. Juga yang pernah diutus ke muka bumi ini, tanpa disebutkan tentang kaifiyah, hakikat bentuknya.